Adorang sojina haturpuk jamida di minggu sadarion ala oddo pera oddo minggu parjolo di hita tahun 2020 ya oddo pehami parjolo ro di tahun non tuhriat tadi son ala ni hupasata matu hita selamat tahun baru madi hita sanjunia hata ni debata turpuk jamita di minggu sadarion ima natar surat di Evangelium ni si Matius biddu tolu ayat 10 tolu saha rodi ayat 10 pitu songonon ma didok disi ujui ma ro Yesus sian Galilea tu batangai Jordan laho padidihon ibana tu si Johannes alai majua do si Johannes didok ma ahu donian patu di diomu hape ho ro maddapoton ahu alai diduk Yesus mamaduki bana songoni majolo ai tamado tapa jongjong nasa hati goran dungi dioloi ma ibana asa dung tardi di Yesus pitor hehe ma ibana sianaiki jala muka malangit jadi taridama mijur toddi ni dewata songon darapati sumonggopi ibana laos makuling ma suara sian gijang di dokma oddo anakku haholongani halomoan ni rohakku do ibana disido sahatda hamo kadungan sahapor siau di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus saminggu pasma naung tadalani tahun 2020 totu di bagasan nasa minggon nunga ragam akan nataida ragam nata hilala bahkan ragam doh nata jalo halai molo di luas debatado pe hita mangulu gumajang dope dalanata taunon jala gumodang dope nanaing idotta gumodang dope nanaing pakilala honotta gumodang dope nanaing jalotta tungpe naung saminggu tadalani taunon na pasti danga pala taboto pre manangaha naneng masa takku boto tahe tuntung adung hamuno boto sa naneng masa marsugu do haduan pasti do patta boto dope tutu song data beginakin ditangiang ni situata hadung dua kana malo nama coba memikirkan ada resesi ekonomi di tahun non. Gudang dupi akapan dapot ni akana malo nabui tajalo hita jala terjaga hita. Alai saluhut nei holan prediksi dupi kan hola perkiraan dui hola perhitungan logika dui. Nah mungkin bui masa mungkin dope alai mungkin do dang masa alani aka pikiran ni aka napistari do aka na tajalo aka pikiran di jolmai lahu para di dirita mai lahu majalo aha naneng masa di tahun 2020 jadi molonungan kita bege di tangiang do ditajaha jaka media ya itu mempersiapkan kita mempersiapkan diri kita halai songon halak na porsea hita hamo kadungan takasdo taboto holat tuhat taido nau boto aha naneng masa holat tuhat taido halai ibana do manoppa ibana na punah huaso jala guru di ibana do saluhut naneng ro bahkan nang jalota kana denggape sian ibana do halani mahamo kadungan tapadu matu guar ni minggutta minggu Epipanias di bagasan taunon neng patar di hita waso dohot hagugoon di Tuhatai molo tasadari golap dope di hita tahun 2020 jalarak taboto dope aha naneng masa
Nuaing di situasi nasota botoi, naso marhatot tuani. Tui semahita mangalu-alu. Tui semahita mangido pangurupion. Lahu mangadupi akan anaing masa nasota botoi dope. Tujolma, nak kita dok, hola prediksi perkiraan dope. Alani hata ni debata mangurupi hita. Hata ni debata nakin nata jahaima manugu-nugu hita. Tui se hita mangido pangurupion doho mangido gugu. Mangadupi akan nanaing masa. Tung takasdo jalati kosdo dapot tita alus sian hata ni debata natuk mangurupi hita. Natuk margugui huk kita. Natuk mamasu-masu hita. Doho mangadupi saluhut. Ima Tuhan ta Yesus. Tangadong nasing. Undang pangido siya namalo ni Portibio. Namalo ni Portibio punya kelemahan. Alay marhite-hite hata ni debata. Pangido ma pangurupion gugu siya Tuhan ta. Jalaido ipolani trupuk jamita sadarion. Topik ni minggu ta sadarion didok hati goran ni debata dipasikop dipahot di bagasat Tuhan Yesus. Alani boasa holat tu Tuhan Yesus hita mangido pangurupion. Himajo sukut-sukut tadi boasa ikut tu Tuhan Yesus. Kenapa kita harus meminta bantuan, pertolongan dan berkat hanya dari Tuhan untuk menghadapi apapun yang akan terjadi pada tahun 2023 ini. Hatani debata tung takasdo. Jala tung sitong do mangalihon alus nabui mangurupi hita. Nabui margugu hihok kita. Diame. Buasa holat Tuhan Yesus. Tu Tuhan Yesus kita mangido pangurupion. Ibana do na perjolu. Ibana do narade di bagasan hatoruhon di roha. Pasobok ko dirina songojol mapardu salau paduahon. Ibana rosian banua gijang. Rotu portibion. Dipasobok dirina songon halak pardosa. Dengan tujuan apa? Adalah untuk menyelamatkan. Odo na dapot kita sian hata ni debata sadarion dinanidokna. Ujui maro Yesus sian Galilea tu batang aik Jordan. Laho padidihon ibana tu si Johannes. Ahadon yang merengot tayo di siya mo kadungan. Ibana Tuhan na badia, jalan namar mulia, ro di bagasan hatoruhon ni roha. Dia samakan dirinya dengan orang berdosa. Jala pola sahat tu nama jalo padidion hamubaun, songonak kajol manatorop. Hanya satu tujuan, laho baluaho jolma sian akkadusana sidabi. Dang namardu satu hatta. Alai roi bana songon halak perdosa hanya dengan tujuan untuk menyelamatkan manusia orang berdosa itu. Itu yang pertama. Kenapa kita harus kepada Tuhan meminta pertolongan, meminta bantuan karena Dia datang untuk menyelamatkan kita. Yang kedua, ibana ro pada meho jolma tu debata. Dia datang untuk mendamaikan manusia dengan Allah. Tarida dusian akka napinapatar ni hata ni debata di jalo tu hatta Yesus padidion na badie. Didok asa duk tardidi Yesus pitor hehe may bana siya naiki jala mukap malangit. Tarida ma mijur tod di ni debata songon darapati sumonggopi ibana. Laus makuling suara sian gijang madok odo anakku haholongani halomoan ni rohakku di bana. Ahado na nang beringot tadi si. Na parjolo mukap langit. Humapatarida hon bahwa Tuhan tay padame hok kita. Parjolo idok mukap langit. Namar lapatan dui alani dosa ni jolma langit. Ima simbol inganan ni debata nabadia. Saliling naut tertutup. Putus hubungan ni jolma doh portibion.
alai dung ro Tuhan ta Yesus. Lahu patulus sosakat ni debata. Na terjadi aha. Langit banua gijang na terkunci saliring naon. Gabi terbuka. Mukap langit. Gabi terjadi hubungan komunikasi ni jolma. Doho debata. Jala komunikasi ni debata. Doho jolma. Idolapatan ni nanidok naison mukap ma langit. Pada mehok kita tu debata. Didok musem mijur nakok tuat tod dini debata songon darapati sumunggopi bana. Dolapatan ni. Omma papatar hot tuhita humok kadongan. Huwaso dohot hagogoon ni debata lap ho pada mehok jolma tu debata dipasahat tu Yesus. Melalui roh Tuhan. Melalui hasangapun di debata. Marhite-hite tod dini debata. Naumia di bagasan diri ni Yesus Kristus. Laho pada mehok kita. Jala didok muse oddo anakku haholongan ni rohaku. Jala lomodo rohaku di ibana. Ahalapatan nyo. Oma buktina bahwa Tuhan Yesus mempercayakan kuasa untuk mendamaikan dia. Mendamaikan Allah dengan manusia. Isei ima anak haholongan ni debata. Kita kasta bereng. Buasa hita ikut tu Yesus ibana do na pada mehok kita do debata diukap hubungan yang tadinya terputus terhadap Tuhan. Napa toluhun hamuak kadongan buasa hita ikut tu Tuhan Yesus hita mangido pangurupion mangido gogo di bagasa tahun 2020 tolun ala ibana mengajari hita lahu mangulahon lomo ni rohani debata. Ibana mengajari hita lahu mangulahon lomo ni rohani debata. Daud do na taida siapa dohan ni Tuhan Yesus ti Yohanes padidi. Sebenarnya tu roh Yesus madapoto si Yohanes di maaw ahadi do ditulak si Yohanes do. Ho do niyan napatut madidiaw ninna si Yohanes. Ale alus ni Yesus dia. Songoni majolo ay tamado tapajongjong hati goran ni depata. Hamo kadongan juk do hita mabiar jalanangolo mangulahon hati goran. Manang ala taetong molo ta ulahon hati goran daw masya kita akahasomalan. Ala itu hatta Yesus mengajari doho padamos sotu hita sadarion. Molo ta ulahon laho pajongjokon hati goran. Naho Bartulomo ni rohani debata. Tung pese songon namaralo tu bagasan pikirata, songon namaralo tu bagasan hasomalata. Halai ikon ulahonot tadi, iko porseado hita hamak kadungan bahwa mangulahon nasa naho Bartulomo ni rohani debata, laho pajongjong hati goran. Pasti mangalehon doho makorhon na dumenggan dihadirion di jolma. Himahamu kadungan buasa hita tu Tuhan Yesus papos rohata mangido pangurupion nakin ibana roh di bagasan hatoruhon ni roha ibana pada mehok kita doho debata laos ibana mengajari hita laho mangulahon lobo ni rohani debata. Sude na pinapatar doho na pinatupan itu hati ima patuduhon balgani holong ni rohani itu hati. Alani mahamak kadungan molonunga di papatar hata ni debata hanya kepada Tuhan Yesus kita meminta pertolongan, meminta bantuan pada tahun 2023 ini. Apakah sudah cukup? Molo hata ni debata nunga takas tabigi hola tutu hatai hita mengidu pangurupion belum cukup. Nuaing dipangido hata ni debata. Apa yang kamu harus lakukan? Jika Tuhan sudah menunjukkan bahwa kunci untuk berjalan di tahun 2023 ini hanya bersama dengan Yesus, apa yang harus kita lakukan? Harus sipatu pota. Hope hamu kadungan tung takas do hatani debata mengajari kita, mengurupi kita. Sipatu pota. Di bagasa tahun 2020 tahun
songon hataridaan ni pos ni rohata tu Tuhan Yesus. Na parjolo dipangido hata ni depata si ula honot ta ima ikom mangulu hita di bagasan hasatiaon dohot habuluson ni roha nang di bagasan hatoruhon ni roha. Ini yang Tuhan minta. Apa yang kita lakukan? Kita hidup dalam kesetiaan. Kita hidup dalam kerendahan hati dan ketulusan hati. Hal ini Tuhan ta mengido hita asa satia tu debata tung peragam parukilon, tung peragam ancaman, tung peragam natadupi. Tabereng hadirion ni si Yohanes. Dia menghadapi segala tantangan. Bahkan saat tunamati ibana dibunuh Raja Herodes. Alai aha, dia tetap setia tu debata mengulahon akka ulaun na pinasahat ni debata tu ibana. Satia ibana makadungan nangpe mangodu ibana mamolus ragam ni akka ela-ela kemawahan. Nagu hidup berkelimpahan di nahumaliang ibana. Alai tabering do, hot do ibana hidup dalam kesederhanaan. Tabo to do, hulik kuling do pahian nate. Si tuak ni loba do si panganon na do si hapor. Apa ini? Ini adalah menunjukkan kerendahan hati. Habuduson ni roha. Totong di tiup ibana prinsip bahwa mangolu di bagasan kesederhanaan mengajari hita lau mangatusi sitong lapatan di hamoraho. Hulaku salinari hidup dalam kesederhanaan mengajari kita memahami apa itu kekayaan. Hidup dalam kesederhanaan mengajari kita sitong ahalapatan di hahipason. Mulumokus do hita telah habis sudi dang olo sederhana dang olo mangaton na si panganon na hipas. Bagi kita boto hahipason. Hidup dengan sederhana berarti mengajari kita dengan benar apa artinya kesehatan. Hidup dalam kesederhanaan berarti mengajari kita sitong mangolu disikap merasa cukup. Ulaku salinari, puasa mabuk kita neng mamora. Hala kita merasa tidak cukup. Holan nahurang. Om masih ulah honot tahun makadungan. Ikom mangolu di bagasan hasatiaun, habuluson, dohot, hatoruhon niroha, dan hidup di dalam kesederhanaan. Napaduahon si ulah honot tahun makadungan aha. Kita mau menjadi kawan sekerja Allah. Gabe dongan saulau ni debata pajongjong sakka ni debata. Gabe dongan saulau ni debata pajongjong sakka ni debata nomor lapata dui. Kita mau menghadirkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Pajongjong harajau ni debata songon padohan ni Apostol Paulus ima. Mangulahon hati goran, mangulahon hadameon, mangulahon lasni roha di sude perdalanan ninguduna. Didok Apostol Paulus dada si panganon doho sinumo karajaun di debata alayahado. Hati goran do dohot hadameon, doho lasni roha di bagasat tod di parbadia. Alani ido diajari Yesus hitam adok di jamitana. Jambita dulu, saya jumolo ma. Ahadu jumolo diajari kita mangaluluya. Saya jumolo ma, lului hamu, harajau ni debata. Ahalapatan ni, saya jumolo lului hati goran. Lului hadameon, lului lasni roha. Halani, gabidonga saulaun ni debata, laho pa jongjong harajau ni debata. Iko pukaotay siya tonga-tonga ni keluarga. Duk salpu siya keluarga, marudut may tu tetangga. Salpu siya tetangga, marudut may tu ulauta. Salpu sahat matu masyarakat yang lebih besar. Jala sahat may dihuriau. Suku-suku tate, nungata pa jongjong harajau ni debata
di huriaon natulima cerina muladong di huriaon hati goran muladong di huriaon hadameon muladong di huriaon lasniroha jabuppe buido gabi harajaun di debata muladong hati goran hadameon doho lasniroha nang ima datarida nang ima sulahunota gabe dongan sa ulau ni debata pa jongjong harajaun ni debata nang taidama ahma upatta apakah dampaknya yang akan kita terima jika kita mengasahut Tuhan mengasahut Tuhan Yesus di perdalanan ninguluta di bagasan nasa taunon tabereng ma jupak kita ma akka odding daido hatan itu hatai say jumulu ma luluhamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi abba hononna ma akka odding aha abba hononna le hononna ma hati goran le hononna ma hadameon le hononna ma lasni roha ima nagabi dapot tita molo tapangasahot Tuhan Yesus molo nunga di papatar Yesus dirida ibana man tapangasahon alani i tabbahonon na akka oddeng tuhita napaduahon upat ta ima molo tapangasahot Tuhan Yesus di perdalanan ni nguluta saleleng tahun 2023 gabe jol mana martua mahita idaot tama gok hamudiao doho hasangapon ni debata jalaguaron na mahita anak ni debata da oddo padohan ni Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 8 sahat tua ayat siye ahdi dok hatani debata aha si paingot ni Yesus martua ma parrohanayas aidaonna ma debata martua ma si bahedame ay guarom manasida anak ni debata marjea ma berbeda-beda marjea ma si ulahon akka nasotigor marjea ma si bahijuk ni roha ay guarom manasida ya moro dak katigorat taulahon dak kati hadamiot taulahon dang lasni roha taulahon ingot ma dang anak ni dibataho ale anak ni sibulis marjea hita molo neng martua hita payas roham asai daum mude bata ulahod dame gabe tutumaho anak ni debata nuaing molo nunga patar tuhita holong ni roha ni debata nunga patar hadirio ni Tuhatta Yesus di bagasak kita atong satia mahita mangulahon lomo ni roha ni Tuhatte una kolan istilah tadi son akan satia nita ya tapi reformanda nita reformanda takola masih holong satia tapi jangan hanya dalam ngomong tetapi harus ditunjukkan dalam perbuatan gabe dongan saulau ni debata gabe sulahul lomo ni rohani debata amin martang yang mahita mulai ante madi huali Tuhan nunga hubigi hami hatam di papatar ho dirim marhite hatam asa ho gabe dongan nami ho hupangasa ho kami di perdalanan ningulu nami di bagasa tahun 2020 halani asi maroham hodo marhite hatam sitiopon nami ala roho sian banua gijang lahu palua ho kami pada meho kami doho mengajari kami diajari ho kami aha nanaing sulah honon nami halani Tuhan todi mima manogu kami asa gabe dongal sa ulaomu kami jala jupak kami
pasum-pasum di sude perdalanan ningulu namin. Mauliate madiho Tuhan. Amin. Mari demahita laos tapasahat ma peliata.